Sari ka hajatna ang katapok fataro horbai mami sungai hi phaimani ta mami dale sungbaija ama alu bazar kisa sergra hi alu ro hele baija te fataro kisa sing bo hangtui sing saman ji thuma hin sing ro hangtui hi kisa fataro alu sektui hi wa phasi tongmani ta gas sungoi maimui thokmani alka fataro bol bai mami sungui thokmani alka angjak tangle nirlo bahai angjak sabai fataro sungke bahaina bol bai sungke bahaina hokomani si jala jontrona ro hai mokol kisa power thangjago hokoro nangla hangka taina mokol mungu ani hingke tabok simingsi asagani mokol jojon komu to yerlo bahai khe opani ta wanao asuk fuai tipor sari bwsai bwsano mami sungsarai tong sasi waisa wuisu daiti sari o mami sungya hingke daiti mami moya hisi nogor bai bo kutukjagan bwri hwmanle paap no teini jormo o achaile hangkhle chwlabuya bwri buya khe achaile hangtong nibong siya khlaio kosto mathani de nibong siya khe achaile hangkhle tei songsaro khainangliya hai melaforo chwrairokno dongkla bwsa pairuya de bo haino kaisa khewi gotma o khachio hai buino rang samunai jata hakhe achaile hangthong teini jormo o khe sat jormo no kisasrwni alu serni alu gangla bai alu tini ngai di korni kata mui do kono akarang ro sungtona tengke mukhung ba haloi ro boran tarko megi no kaisa megi kaisa no saklano tiffin roi rokna school ni bata tabungkhe mami sungtong pulai saklano kisa khanai rabrogorano hi khanai rabui tongmani tabungkhe mami sungbani hamba nogor bara kisa pharakrano oili nakusi sejana bolai rok bolai belangse na thang sidi nawo nokung thangde thang sidi samang tamang logo si thang sidi nawo thangde ora abar no tabok phurai ro gram yari bu kho khlaioi rogi sugi ngani
buddhism ang maisa grata bo kang labai akra baike maisa man pore hai man levis ne ang tabo marisa sar khare gorda tabong no maisa pe bai a sba kol khai tong lang kha de ha kul khari de ha मुझे ज्यादा मालूम नहीं मेरी नजर उसके मिले तो मिले शर्मा के झुक गई दरिया आबार बाहायनो जेखि साथाव मानानो फोरायरला लेंका फानि सामु तांमोनिबा फिमाना दा बाखे तां फिसना अमाय सालनि बाङैनो सियारि ख तंसि सिसिं दंगो रुगि सुगि माजा दंबाय ani sala busasi kongres ma tulangka akli prolle bani bai ya ang zompui pandani zompui parau thangpro motai himani boroi te himani bibi jeng sa ha bu pheno tasa dhamasi bu pheno sari ana khogoi sar hongke ba horo hongke sala busata ka bawani nai to haeder sen seng nai to ha ani maina rugi sugiro thayang tongo wanais tongo haino na khoroksa lundi kongrai kusumani majal hangke joto si majago hamani kirimani tui kutung sara sinungjaya a teksang sasi ge yang nauni nakol hangkle tui kutung jera pa tui tongmani logo lokle ge hakan majago ama hadin ro hangke tongthai sasi subana khatang mani hairo siring siring ka asoma tongke taino khatango sabana khatang ma hairo mata nijini nok huka hamano yakai thangan blena lasia tau blena nijini nok huk nok khatangoi sasi phayani lasi siwo tamamuni soro ta loi chakri ni soro